بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Уггар خير الكلام كلام الله, олу Ӏеламнаха массо а хенахь. إن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد аьлла. Уггар нийса болу некъ пайхамаран некъ бу аьлла. ТӀаккха тахана вай вовшахкхетчара, Къуръано, АллахӀ Ӏазза ва Жалла Къуръан чу хӀун боху? Цхьацца долу аятийн маьӀна даккха хьовсур ду вай. Къуръан вай ма-хаъара 23 шарахь доьссина хилла. И Къуръан дуссучу хенахь 23 шар чохь доьссина иза. Аяташ дуссуш хилла цигахь, цхьа аят дусси, шиъ дусси, пхиъ дусси. Охьадуссуш хилла и аяташ. И аяташ пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Жабраил-малик дохуш хилла, иза дахьаш цуьнгара хьаоьций. Цу тӀехь долу хьанал дерг, хьарам дерг цо пайхамарна билгалдеш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна билгалдеш хилла. Иштта асхьабаша табиӀинашна билгалдина и Къуръан, баккхий хилла болу асхьабаша, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Абу ХӀурайра, цуьнан шен мажлис хилла Мединатехь Ӏилма хьоьхуш. Убай ибн КаӀбин Мединатехь тафсир хьоьхуш мажлис хилла. Ӏабдулла ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, цуьнан мажлис хилла Маккахь тафсир хьоьхуш. Ӏабдулла ибн МасӀуд Куфехь хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара деанарг дуьйцуш, Къуръан тафсир деш. Иштта баккхий болу асхьабаша пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш хьаэцна долу Къуръан кхечарна дӀахьоьхуш, дӀасабан хилла дуьне мел ду. Салман Фарисига аьллачу хенахь, Мединат гӀогара персо мохк хьабаьккхинчу хенахь бусалба наха, Мадаин олуш йолу церан коьрта шахьар, цунна и вали хӀоттийна хилла Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Мединатера араваьлла шен персо, персо ма вуй, цигахь Ӏийна ма вай иза. Цуьнгахь шен нах, шен къамат цунна дика довзар долу дела, церан гӀиллакх, гӀуллакх, церан Ӏадат цунна довзар долу дела, и хӀоттийна хилла цига тӀе. أتترك الأرض المقدسة аьлла хилла бах цунна. Иштта дазийна долу латта тӀе дӀавоьдуш ву хьо аьлла, иштта дечара. Жоп делира: وإن الأرض المقدسة لا تقدس أحدا аьлла. Латта деза далахь, цо цхьа а ваза ца ван аьлла бах. Стаг вазуш верг цуьнан Ӏамалш ю аьлла. Иштта асхьабаш табиӀинашна хьоьхуш хилла иза, табиӀинаша атбаӀу табиӀинашна хьоьхуш хилла. Иштта кхочуш вайга хьакхаьчна ду иза. Ӏеламнаха, пайхамар маьждиг чохь гина-кх шуна гӀанташ тӀехь Ӏилма хьоьхуш. Цара шайн шайхашкара хьаэцна, вукхара шайхашкара, иштта деш хьалакхаьчна ду иза, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-маликигара хьаоьцуш хилла, Жабраил, Ӏалайхиссалам, цо пайхамарга АллахӀегара хьаоьцуш хилла иза. Иштта хьакхаьчна ду вай дин. И бу Ӏилма Ӏамор некъ, иштта бен Ӏилма хьаоьцуш а дац. Ӏилма жайнаш чуьра хьаоьцуш дац. Ӏилма Ӏеламнахигара, Ӏеламнахана хьалха вахьа а хуьйшуш, церан багара хьаоьцуш ду Ӏилма. Цул тӀаьхьа хьо Ӏилман бахаш хьуна девзанчул тӀаьхьа, хьо Ӏилманга генаваьллачул тӀаьхьа, хьан ког гӀарчӀ Ӏилманга дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, тӀаккха хьан жайнаш а кегадо, жайнаш тӀе хьаоьцу. Цул хьалха Ӏилма иштта хьаоьцуш дац. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бух дитинарг хӀун ду? العلماء ورثة الأنبياء аьлла-кх пайхамар. Ӏеламнах пайхамаршин вериснаш бу аьлла. Цара бух дитина долу ирс дуй, иза шайн кхаьччарш бу уьш аьлла. إن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم аьлла. Пайхамарша бух дитинарг дирхӀамий, динарш дац цара бух дитинарг. Цара бух дитинарг Ӏилма дара бах. ومن أخذه أخذ بحظ وافر аьлла. Ирс хьаэцчо доккха ирс эцна шуна аьлла. Цундела пайхамарша вайн бух дитина долу ирс дуй, Ӏалайхиссалату вассалам, и ирсах тхан жимма дакъа эца хьовсур ду вай окху мажлисехь. Аяташ дуссуш хилла, цара муха олу, дуьйцу-кх цара иза. حدثنا الذين كانوا يقرؤون القرآن, аьлла, цара табиӀинаш дуьйцуш хилла. Тхуна дийцина-кх, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла болчара тхуна дийцара, كعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان, Ӏабдулла ибн МасӀуд, Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, и санна болчара тхуна Къуръан хьехначара тхуна дийцара: إذا أخذنا من النبي صلى الله عليه وسلم عشر آيات, дукха риваятехь خمس آيات, пайхамаргара пхи аят хуьлийла, 10 аят хуьлийла хьаэцчу хенахь, لم نكن نجاوزها حتى نحفظها. Тхо тӀех ца долара 10 аятан, пхи аятан, и дагахь Ӏамийна бен. ونتعلم ما فيها من العلم والعمل. Оцу аят чохь долу Ӏилма хьаэций бен, оцу Ӏилманца Ӏамал йиний бен. فتعلمنا العلم والعمل аьлла. Оха Ӏилма, Ӏамала шийна цхьаьна Ӏамир олу пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела доьцан ду и 23 шарахь. Цхьана дийнахь, шина дийнахь Къуръан хьа ца эцо, цхьана дийнахь, шина дийнахь, цхьана шарахь Ӏелам стаг ца хуьлу. «Инна санулкъи Ӏалайка къавлан сакъила», оха хьуна тӀедоссор ду деза долу дош аьлла. Боху ду, шен чохь дуккха маьӀнаш долуш ду Къуръан. Цу чохь ша дерг билгалдина ду. «Ва наззална Ӏалайкал китаб», оха хьуна тӀедоссина китаб, жайна. Муха ду и? «Тибьянан ликулли шай», массо а билгалдеш. Цхьацца хӀума цо билгалдеш ду, цхьацца хӀума хӀун тӀе нисвеш ду цу чу. Иштта Суратул Муъминун бохуш цхьа сурат яьлла, цу чохь дуьххьара даьхкина аяташца лаьцна дуьйцур ду вай. Иза Маккахь доьссина ду и сурат. Маккахь доьссина ду иза, цхьацца Ӏеламнаха иджмаӀ яьлла цунна Маккахь доьссина хилар. АллахӀа сурат чохь боху: «Къад афлахьал муъминун». Ма декъала хилла и муъмин нах. Муьлш бу теша уьш декъала хилларш, муъмин нах? ХӀун сифаташ ду теша цаьргахь? Муха бойзар бу уьш? ХӀун дуьйцуш хуьлу муъмин стаг? Аьлча тӀаьхьа тӀедогӀуш аяташкахь, 10 аят чохь буьйцу АллахӀа Ӏазза ва Джалла. «Къад афлахьал муъминун, аллазина хӀум фи салатихим хашиӀун». Уьш бу уьш шайн ламаз тӀехь АллахӀан хьастабелла, Делах кхоьруш, АллахӀан хьалха охьатаьӀна бу уьш. «Валлазина хӀум Ӏанил лагӀви муӀридун». Иштта бу уьш эрна деш долу къамел дац царах букъ тухуш берш. Эрна деш долу къамел букъ тухуш берш бу уьш. Кхин хӀун до теша царах, я АллахӀ? «Валлазина хӀум лиззакати фаӀилун». Закат дац, иза дӀалуш бу уьш, сагӀа далахь, закат дерг Делан новкъахь даьхна дӀахоьцуш бу уьш. Кхин хӀун до цара? «Валлазина хӀум лифуруджихим хьафизун». Шайн бехке меттигаш ларйо цара. «Илла Ӏала азваджихим ав ма малакат айманухум». Шайн зударшний, шайн лайш зударий буй, наложницаш буй, царах уьш боцург кхечара массо а хӀуманах шайн бехке меттигаш ларйо цара. Кхин хӀун до цара? «Валлазина хӀум ли аманатихим ва Ӏахдихим раӀун». Аманаташ лардо цара. Шайна АллахӀа шайна тӀедехкина долу аманат лардо цара. Нах шайна тӀедехкина долу аманаташ лардо цара. Цхьа хӀума шех тешна дитина долу хӀума лардо цара. ЧӀагӀонаш ларйо цара, цхьа чӀагӀо еллахь, цхьа дош деллахь, цхьа хӀума дийр ду аьлла, иза чекхдоккху цара. АллахӀа шайна тӀедиллинарг чекхдоккху цара, халкъо шайна тӀедиллинарг чекхдоккху цара. Шаьш тӀелаьцнарг чекхдоккху цара. Цхьа хӀума дийр ду аьлла, цхьа хӀума вогӀур ву аьлла, деш берш бу уьш. «Валлазина хӀум Ӏала салаватихим юхьафизун». Шайн ламазаш лардо цара, шен-шен хенахь до цара и ламазаш. Рукн ларйо цара, ваджиб дерг, суннат дерг, массо а хӀума дӀахӀоттош, иштта лардеш бу и ламаз хан ларъеш. Аллаху акбар ма аьллахь, шайн белхан меттигаш охьа а кхуьссий, белхий, ламаз дӀахьовзуш берш бу уьш. «Валлазина Ӏала салаватихим юхьафизун», тӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, тӀаьхьа тӀедогӀу аяташкахь боху: «Улаика хӀумул варисун». Уьш бу верснаш. Уьш бу шайн кхочур дерг. ХӀун кхочур дерг? ХӀун ду царна кхочур дерг? «Аллазина ярисунал фирдауса хӀум фиха халидун». Фирдавсул аъла, Фирдавс ялсамани, иза цунна дай хир болуш бу-кх, цунна верас хир болуш бу-кх. И Фирдавсул аъла шайна хир ерг бу-кх уьш. «ХӀум фиха халидун». Оцу ниӀмат, Фирдавс бохург ду, беш бохург ду иза. Муха беш ю Ӏарбийн маттахь Фирдавс аьлча беш, чохь тайп-тайпана стоьмаш болуш беш ю иза. Муьлха-муьлха беш яц и. Ӏеш, кхораш, там, хулилица, кемс, тайп-тайпана дуьнен тӀехь мел болу, уггар бу бохуш болу стоьмаш шайна чохь болу бешах цунах олуш ду Фирдавс. ТӀаккха ялсамани чохь мел муха дуьнен чохь хилла, ялсамани чохь ву, «фиха ма ла Ӏайнун раат», цхьана бӀаьргана гина йолуш, «ва ма ла узунун самиӀат», цхьана лергина хезна йолуш, «ва ма ла хатара Ӏала къалби башар», цхьанна адамийн дага деана доцуш долу ниӀматаш ду цу чохь. ТӀаккха иза ойла йича вай, оцу аяташна тӀехь Ӏеламнаха боху, дуьххьара «къад афлахьал муъминун» аьлла бахьана. Ма декъала хилла, «къад» бу, Ӏарбийн маттахь, литтахькъикъ, цхьана билггал хилар дуьйцу цигахь. Ма декъала хилла и муъмин нах. Ийман хӀун ду вайна хаьа, Делах тешар, Делан пайхамаршах тешар, къематдийнах тешар, Делан жайнашах тешар, къадарех тешар, ялх рукн ду-кх ийман. И боху, ислам дин пхи рукнам юкъа лоцу цигахь. И доцург кхин совдерш бу уьш. Ламаз, шахадат далар, тӀаккха шахадат далар, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ца хилар, юха тоьшалла дар, пайхамар элча хилар, Дала ваийтина цуьнан лай хилар, ламаз дар, марха кхабар, закат далар, хьаж дар. И пхи хӀума кхочуш хилчул цул тӀаьхьа Делах теша, Делан пайхамаршах теша, Делан маликашах теша, къематдийнах теша, Делан жайнашах теша, иштта бу ялх рукн шегахь бегаш бу уьш. Муха ду церан сифат? Муъмин стеган дуьххьара сифат хӀун ду аьлча, قد أفلح الذين في صلاتهم خاشعون, шайн ламаз тӀехь ойла АллахӀна тӀе а эхийтина, АллахӀна охьатаьӀна болуш, цу аяташ тӀехь ойла еш болуш, Делах кхоьруш болуш, АллахӀна хьастабелла а болуш, и ламаз тӀехь ойла тӀе а эхийтина, даггара и ламаз деш берш бу уьш. Муъмин стаг иштта ламаз уггар чӀогӀа иман хьаладоккхуш, хьан иман хьаладоккхуш хӀуманашех ду и ламаз лардар. Вукху тӀаьхьа тӀедогӀуш аят ма ду: والذين هم على صلواتهم يحافظون, шайн ламазаш лардеш. Муъмин стаг ву бен деш дац и хӀума. Хьан ламаз хьо наб еш тӀе проспать деш валахь, я ламаз маьждигехь хьо деш вацахь, я вед воьдуш лаьтташ ламаз хьан тӀера а даьккхина, кхидӀа хьайн гӀуллакхаш, кхидӀа гӀуллакхаш хьайн тӀаьхьа ца дисийта гӀерташ, ламаз вед воьдуш дӀатуьйчу, хьатуьйчу, мусафир вуй, ваций, дац деш цу тӀехь, хьо цу юкъа ца вогӀу. Хьо цу юкъа вогӀу вац. Муъмин стаг муха ламаз тӀехь хушуъ, АллахӀ тӀе ойла яхийтина ламаз деш вуй. Оцу ламаз тӀехь хьаладоккхуш долу ийман дуй, хийла стаг нах бу цхьана сужудехь. АллахӀна хьаста а велла, даггара сужуд динчул тӀаьхьа цо хьаладаьккхина долу ийман дац. И ламаз чекхдаллалц ийман лаьтта цунна. Цхьаболу нах бу оцу цхьана сужудехь, цхьана ламаз хьаладаьлла долу ийман. Дин дийнахь оцу иймано латто иза. Цул цхьаболу нах бу цхьана ламаз тӀехь хьаладаьккхина долу ийман баттахь латтош болу нах бу. Цхьаболу нах массо а хенахь ламаз шен хенахь деш, цу хьаладогӀуш ийман, АллахӀна муьтӀахь болчу совцуш бац уьш, цундела цу тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь бо: والذين هم عن اللغو معرضون. Эрна деш долу къамелах букъ туьйху цара. ХӀунда аьлча АллахӀна хьаста а велла, ламаз дина, ойланаш АллахӀна тӀе а яхийтина, ялсамани, къематдийнахь дерг ойла йина, жоьжахати, ялсамани дага а лаьцна, Ӏибадат дина, АллахӀ дага а веана араваьлла волу стага, цунна эрна къамел дан а ца ло цунна. Эрна пайда боцу къамел, хьарам дерг дуьйцуш дац, пайда боцу, шен пайда хьабер боцуш долу пустословие олу цунна оьрсийн маттахь. Эрна къамел, пайда боцу къамел дан ца ло цунна. Аса иймано ца дойту цунна. Алахь диканиг олий цунна, бусалба нахана гӀо а цунна дало, бусалба нахана хаза дош цунна алало, бусалба нахана юкъе барт а цунна бало, валлан цо ойла а йо, дегца дика хуьлу, накъосташца дика хуьлу. Хьаладаьлла ду, иймано деш ду иза. ТӀаккха цу тӀехь: والذين هم للزكاة فاعلون, тӀаккха закат дала, сагӀа дала, муьлхха миска стаг тӀевеанчу хенахь, дӀаяхьа хӀоршам бале велира, цунах болх бина лелаш бара бо, и ца олу цо. Ца ало цунна, мукъа аятехь муха бо? وأما السائل فلا تنهر, аьлла. СагӀа доьхуш вац, чов ма велахь, къахка ма велахь боху. Цунах болх бина лелаш вац. СагӀа де, оцу хьоле тӀеваьлли, уже миска ву иза. Алахь дика дош ала, лахь ахьа хӀума ло, ца лахь хаза дош ала, цу адам дац, АллахӀ гечдойла, АллахӀ совдоккхийла рицкъ аьлла, дӀахьуьйдина. Амма дӀаяла, дӀавала, бали, болх бина лелаш бохуш цигонаш иза, и ала мегар дац. Цундела боху цо, ийман хьаладаьлча: والذين هم للزكاة فاعلون. ТӀаккха цо: والذين لفروجهم حافظون. ТӀаккха дегӀан лаамаш бац, царах гена бовла бу уьш. Бехк меттигаш ларйо цара, шайн зудчех, шайн наложницех балахь. Царах ца ларйо цара, кхин болчарах массара ларйуш ю цара. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Амма цул тӀаьхьа кхечу меттехь ахьа бехк меттиг лар ца йой, хьан зуда а яцахь, кхидерг дацахь, я хьарам хӀуманаш ахьа леладахь, уьш Ӏадун, уьш ша тӀехбуьйлуш бу, АллахӀа хьанал динчул тӀера хьарам долчун тӀе. АллахӀа хӀиттина долу дозанашна тӀехбуьйлуш бу уьш. АллахӀа хӀиттина долу дозанашна тӀехбуьйлуш бу уьш. Цундела, вежарий, дахара, أولئك هم الوارثون, ялсаман Фирдавсул аӀла вай еш балахь, вай еш далахьа, вай ялсаманаш, муъмин нах хила деза вай. Муъмин нах хила хьажа веза. Хьан ийман хьаладовлийта агӀонаш лело беза. АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, хьайн бӀаьрг ларбеш, хьайн бехк меттиг ларъеш, хьайн мотт ларбеш. Матто галдаьккхина ду шуна дукха хӀуманаш. Дукха хӀуманаш матто галдаьккхина. И мотт вай дӀахецар хӀун бахьана ду хаьий шуна? Вай ламаз лар ца дар. Вай ийман кхоччуш, вай ийман кхоччуш ца хилар бахьана долуш ду шуна. Хьан кхоччуш ийман хилча, ахьа ламаз лардо, ахьа ламаз ларйинчул тӀаьхьа хьоьга хьайн мотт ларбо, хьайн мотт ларйинчул тӀаьхьа дукха хӀуманаш, дукха долу хьан ша бу, хьан баланаш бу, вай мел болу баланаш, хӀокху матто деш ду хьуна. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, хӀун олуш хилла боху цо? Мотт хьалоций: «هذا الذي أوردني الموارد», олуш хилла боху цо. ХӀокхо хийла холчу хӀоттавина ша. Хийла бала балийна шен хӀокху мотто олуш хилла боху. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, массо а Дела хьехош хилла волу. Кхо баккхий сингаттамаш бина ша олуш хилла боху. Пайхамара аьлла, МуӀазига муха аьлла цо? Уггар чӀогӀа нахана зен деш долу дийца хьуна ша аьлча. Иштта матнаш ца ларбар ду хьуна аьлла. «وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به», аьлча, хӀай Делан элча, вай мел олучунна жоп дала дезаш ду аьлча. «ثكلتك أمك», аьлла, хьайн нана цӀа карабо вайла хьан аьлча. «وهل يكب الناس على وجوههم في نار جهنم إلا حصائد ألسنتهم», аьлла. Нах Ӏункханехь шен жоьжахати нах чу буьгуш берг, чу кхуьссича берг, матнаш тӀехь цара гулйина долу къинош бен дуй аьлла. Дера мотт дукха хӀума до шуна. Мотт хуьлийла, цхьа яздар хуьлийла, цхьа алар, дӀаяккха, иза и муха важа вару нахана тӀехь цхьа гӀийбат дар, бухӀтан дерг доцург алар, Ӏоттар яр. «ولا تلمزوا أنفسكم», вовшах Ӏиттарш ма е аьлла Къуръан чохь, муха ву къайтахь, муха аьлла. «ولا يغتب بعضكم بعضا», вовшах гӀийбат ма де аьлла. АллахӀ амраш ма ду уьш, ахь АллахӀ амр ахь дохийначул тӀаьхьа, АллахӀ хӀиттина дозанашна тӀехь волу, АллахӀ хӀиттина долу дозанашна тӀехь ваьлча, цо мича вига, цо вига дӀа жуьжарта чу дӀавоьду. ТӀагӀут хуьлу хьан воккха волу. Лекха волчу АллахӀа муъмин нах дойла вай даггара. Лекха волчу АллахӀа вайна юкъахь мунафикъ нах ма хуьлийтийла. Мунафикъ охӀлунах, мунафикъ нахах АллахӀ, лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Лекха волчу АллахӀа оцу мажлисехь вай вовшах ма-тоххара, къематдийнахь Фирдавсул АӀла чохь вовшах тухийла вай. ХӀара мажлис вай дӀасса ма йолийтийла, вай массо а къиношна гечдеш бен, АллахӀ вай къинхетам беш бен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.